Bonjour, alors avant toute chose, eh bien Jean-Luc Reichmann a posté un petit tweet où on peut voir un petit peu le combat des maîtres qui sera diffusé, donc je crois que c'est le 7 juillet, donc voilà, avec des DJ. Donc voilà. Alors, petit résumé des 12 coups de midi d'aujourd'hui. Alors, Jean-Luc Reichmann, toujours aussi beau gosse. On a pu voir Cola, toujours aussi sympathique. Donc, il nous a parlé d'Andrea, sa compagne, mais bon, on verra un petit peu plus tard. Et puis alors, maintenant, ça y est, je vais sortir un t-shirt pour les questions de bébé. Donc, ça va ressembler un petit peu au t-shirt qu'avait fait Evian. Donc, voilà, donc je vais mettre une photo comme ça d'un bébé, puis j'écrirai question de bébé sur le t-shirt. Allez, au coup d'envoi la première question trop dure. De quelle région française la cigogne est-elle le symbole? Ouh, c'était trop dur, hein. Donc voilà, après vous aviez Antonin. Alors Antonin, eh ben, il était Picard, donc 20 ans étudiant, très sympathique. Alors, qu'ont mis au point des chercheurs pour relaxer les chats lors de leur visite chez le veto? Eh bien, de la musique spécifique. Ensuite, après, tout le monde a dansé, même Cola a bougé. Après, donc, vous aviez le sympathique Jérôme qui était là avec son amoureuse et ses enfants. Bonjour à la famille. Alors ensuite, quel people de la télé-réalité peut-on trouver sur Instagram pas en tâtant, si vous tâtez, bon, passons, caresse d'ange, eh bien, c'était Lolo Loana. Après, vous aviez la jolie Marina qui avait une particularité. Alors, là, on ne peut pas trop le voir, mais regardez là. Comment on peut avoir des dents aussi blanches? Donc voilà, donc elle était super jolie, mais surtout de très belles dents. Donc elle était venue avec sa famille qui était derrière, donc c'était très sympathique. Selon une étude, plus votre accent est fort quand vous parlez, plus votre fiche de paye est petite. Ensuite, à Rome, quel monument était dédié à tous les dieux? Donc c'était le Panthéon. Allez, on va chanter. Un, 2, 3. Ce soir, nous irons danser sans chemise au Panthéon. Bon, passons. Alors ensuite, en 2018, le ministre japonais chargé de la cybersécurité a déclaré qu'il n'avait pas d'ordinateur. Pour Jérôme, dans quelle ville le personnage se bat contre une multinationale qui pollue les terres de Parkersburg en y enfouissant ses déchets? Eh bien, c'était Darkwater. Donc sur cette question, il est passé au rouge. Qui